N'entre pas docilement dans cette douce nuit. Dans la vidéo d'aujourd'hui, les Aminches, nous allons parler du film Interstellar. Par contre, nous n'allons absolument pas du tout évoquer Dylan Marley Thomas en se projetant bêtement les images du film. Bah, elle a l'air balèze. Escadron, opération masque. Tom, Murphy, c'est bon, reçu. Avec le titre, vous l'avez compris, et me connaissant, vous vous en doutez, on va surtout parler du poème. À l'intérieur du film Interstellar, et si je le dis, c'est pour ceux qui ne l'ont jamais vu, sinon je le répète, pour ceux qui l'ont déjà vu, à l'intérieur du film Interstellar, on peut entendre ces quelques vers. N'entre pas docilement dans cette douce nuit. En vérité, il s'agit du début d'un poème. Un poème de Dylan Marley Thomas. Écoutons ce poème dans sa version originale, lu par Tom Hiddleston. Et si vous ne savez pas qui est Tom Hiddleston, ce n'est pas grave. Ça ne veut absolument pas dire que vous êtes des connards. Non, ça veut simplement dire que vous n'avez pas la mémoire des noms et que vous ne retenez pas, dans vos mémoires, le véritable nom de l'acteur qui interprète le personnage de Loki dans les films Marvel. Do not go gentle into that good night. Old age should burn and rave at close of day. Rage, rage against the dying of the light. The wise men at their end know dark is right, because their words had forked no lightning, they do not go gentle into that good night. Good men the last wave by, crying how bright their frail deeds might have danced in the green bay. Rage, rage against the dying of the light. Wild men who caught and sang the sun in flight and learned too late they grieved it on its way. Do not go gentle into that good night. Grave men near death who see with blinding sight, blind eyes could blaze like meteors and be gay. Rage, rage against the dying of the light. And you, my father, there on that sad height, curse, bless me now with your fierce tears, I pray. Do not go gentle into that good night. Rage, rage against the dying of the light. Ce poème écrit par Dylan Marley Thomas, Don't Go Gentle into That Good Night, est l'exemple anglais le plus célèbre d'une villanelle. Quoi ? Vas-y, vérifie. Ah oui, tout à fait, ouais, c'est vrai. La villanelle, c'est une forme de poésie qui a été conçue en France au XVIIe siècle. Aujourd'hui, vous vous en doutez, c'est une forme poétique qu'on ne retrouvera pas souvent. Et je ne vous cache pas que cela n'a rien d'étonnant. La villanelle est une forme de poésie peu commune en raison des règles et des exigences. C'est pas si compliqué que ça. C'est un poème écrit en 6 strophes. Les 5 premières strophes sont des tercets et la dernière strophe est un quatrain. Fait exprès, en plus, la villanelle se caractérise par la répétition de 2 refrains. Le modèle de base de rime pour une villanelle, ce sera toujours ABA, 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 ABA et A. Ce genre de poème typiquement à répétition est utilisé pour exprimer une forme d'obsession. C'est quelque chose qui trotte, qui revient, c'est sempiternel. On a certaines catchphrases qui se répètent, c'est utilisé pour mieux exprimer une forme de pensée obsessionnelle. Le poème lu en français, qu'est-ce que ça donne ? Ça donne ça. N'allez pas doucement dans cette bonne nuit. La vieillesse devrait brûler et s'extasier à la fin du jour. Rage, rage contre l'extinction de la lumière. Bien que les sages, à leur fin, sachent que l'obscurité est juste parce que leurs paroles n'ont pas fait d'éclair. Ils ne vont pas doucement dans cette bonne nuit. Hommes de bien, la dernière vague passe, criant comme leurs frêles actions auraient pu danser dans une baie verte. Rage, rage contre la mort de la lumière.
Les hommes sauvages qui ont attrapé et chanté le soleil en vol et qui apprennent, trop tard, qu'ils l'ont affligé sur son chemin. Ne vous en allez pas doucement dans cette bonne nuit. Des hommes graves, proches de la mort, qui voient d'une vue aveuglante, des yeux aveugles pourraient flamboyer comme des météores et être gais. Rage, rage contre les voitures qui passent. Et toi, mon père, là-bas sur la triste hauteur, maudit, bénis-moi maintenant de tes larmes féroces, je t'en prie. N'allez pas doucement dans cette bonne nuit. Rage, rage contre l'extinction de la lumière. Dylan Marley Thomas a probablement écrit ce poème comme un moyen de traiter de la mortalité en général. Entendez-le tout de suite, les amaches. Peu importe que je vous parle d'un auteur intéressant, peu importe que je vous parle d'une pièce de poésie intéressante, je ne suis pas sponsorisé. Oups! Oui, c'est un peu oups parce que c'est dommage pour vous. Avec un code promo, un lien dans la description, vous pourriez basculer sur Gilbert Joseph, vous pourriez basculer sur n'importe quelle plateforme, avec un lien dans la description, avec un code promo, et ça vous permettrait d'avoir l'opportunité d'acheter un recueil, n'importe lequel, de l'auteur dont je vous ai parlé, Dylan Marley Thomas. On pense que le Gallois a écrit ce poème alors qu'il envisageait la mort imminente de son père. Son père, David John Thomas, meurt en 1952, soit l'année suivant la publication du poème. Dans l'histoire de la poésie, depuis le XVIe siècle, en ce qui concerne le rythme, la musicalité des villanelles. Entendez par là la musicalité qu'on peut obtenir avec le nombre de couplets et avec le nombre de vers. Cette musicalité que peut percevoir l'oreille, que ce soit avec le nombre de couplets et avec le nombre de vers, on peut jouer à la lecture sur une forme de musicalité dans l'histoire de la poésie depuis le XVIe siècle. En ce qui concerne le rythme des villanelles, le choix du rythme dépend toujours du poète. Honoré d'Urfé, Jean Passera, Joachim du Bellay, Philippe Desportes. Oui, tu lis bien, c'est son nom. Melun de Saint-Gelais, Étienne Jodelle. Là où le fait devient intéressant, c'est que, souvent, les villanelles composées par les poètes, et peu importe quel poète, sont composées de 4 couplets, de 8 vers. 4 couplets de 8 vers. Le dernier vers, ou les 2 derniers vers du premier couplet sont répétés en guise de refrain. Allez-y, dites-moi, n'ayez pas honte. Ça vous parle ou pas? C'est admis donc que vous l'acceptiez de l'entendre de mon tube ou pas, c'est un fait. La villanelle dont je vous parle, sous cette forme de 4 couplets de 8 vers, avec 4 couplets, 4 refrains, le dernier ou les 2 derniers vers qui se répètent en guise de refrain, le nombre, cette façon de donner du rythme avec les couplets, ce nombre de couplets, cette façon d'arranger le rythme, ça vous parle ou pas? Allez-y, dites-moi, n'ayez pas honte si ça vous parle pas. Cette façon d'arranger les vers. Cette villanelle est la forme primitive de la chanson. Dans une plus ancienne vidéo, je vous racontais que la poésie est la première expression littéraire de l'humanité. Eh bien, aujourd'hui les aminches, sachez-le, les chansons que nous écoutons aujourd'hui ont une métrique qui découle directement des villanelles. Est-ce que vous commencez à saisir l'importance de la poésie dans la civilisation ou pas? L'humanité, la poésie. Ça va aller, tu peux arrêter de faire l'essuie-glace, on a compris. Est-ce que vous commencez à saisir maintenant l'importance de la poésie dans la civilisation? Est-ce que vous commencez à saisir maintenant la corrélation qu'il pourrait y avoir entre l'humanité et la poésie? Quelle est l'importance que revêt la poésie dans la civilisation? J'ai l'impression que c'est plutôt ou pas. Voilà les aminches, ce sera tout pour aujourd'hui. Cette vidéo se termine. Gardez l'esprit poète. Et comme le dirait Feu Valérie,
Au revoir. Et pour que la licorne triste cesse d'être triste, n'oubliez pas non plus de vous abonner. Contextualiser le film? Pourquoi pas? Nous remettre droit et moins bancal? Pourquoi pas non plus? Mais quelque chose vous a envoyé ici. Ce sont eux qui vous ont choisi. Eux, c'est-à-dire? Pourquoi pas à vous? Pourquoi pas à vous? La chance va-t-elle enfin vous sourire aujourd'hui? C'est lui, le roi de l'entourloupe, de l'esbrouf et de l'escampette. S'il consent à servir la soupe, c'est qu'il a volé les assiettes. On est fauché, il vous moissonne, on vous pirate, il n'a qu'un œil. On vous escroque, il vous mâchonne, mais le bouquet, c'est qu'il vous cueille. S'il salue bien bas, en... Renard, sacripant, sacripouille, coquet, coquin, renard, chenapan, chaque cripouille, sacré vaut rien.